kan van pek ṭhan te lai. Atu pahnihnak ah van hal ka duhmi cu, Genesis cauk thotho kha si lai i, a ngan 18 pahnihnak ah khan hi ka tawinak ka van ṭialmi si. Khua a hei zoh i mi pathum an dir kha Abraham nih khan a hmuh hna te. Cu mi pathum cu Abraham nih khan a va tlik hnawh hna i, keimah santlai lo pa hi tlung ta lo in ka inn ah tlung ta lo in ka lanhtak sawh hlah u, tiah, a va ti hna, a va dawn hna. Cuticun Abraham nih a hmuhmi mi pathum kha, "Bawipa, ka inn ah tlung ta lo in ka lanhtak sawh hlah u," tiah a ti hna i, cu pathum cu Bawipa tiah a auh hna caah khan, Pathian hi, khata khan zei kan ti la, pathum an si ko, mu pathum khan, thum komh Pathian a si ko tiah khan, mi tampi nih khan an chim tawnmi le an cherhchan tawnmi khi si. Hi Baibal cang he hin teh zeidah a chim duhmi si ti kha, zaangfah tein van kan chim fiang piak ta rih law, kan duh ko. Genesis a ngan 18 a hme pahnih ah hin Shalosha Anashim hmang i mi pathum ti si i, Abraham nih a hmuhmi hi vei ah Hebrew dictionary ah cun, kan zoh si cun Bible dictionary zoh si, Mailah ti si, Mailah. Mailah cu vancungmi a chim deuhnak si. Zeitik hmanah vei vancungmi hi cucu ka van ti tikah Genesis a ngan 32 kan rel si ahcun zeitindah kan hmuh ti si cun, Jakob kha vancungmi he an i paih ti si mu. Vancungmi he an i paih tikah Pathian le minung na buan i na tei ti si. Pathian cu pahnih maw si? A heading kha Genesis kha van zoh u law, Genesis rengreng kha a heading kha van zoh u law, ṭha tein van zoh u law. Peniel ah Jakob le vancungmi an i paih ti si, an i pai ti si ko lo maw kha? Paih le pai kha an khat ko lo maw? Vancungmi an i pai an ti, a heading ah. Cun Hosea a ngan 12 kan rel si ahcun vancung ah Pathian cu na buan i Pathian i buan ah i hneh ah an i vanmi te pawh i buan ah i hneh an i ti si. Pathian cu na buan in na tei, vancungmi na buan in na tei ti. Tiah Pathian cu pahnih maw paih Jakob nih si thlah e, vancungmi pakhat te kawh a paih cu. Cu pakhat ahcun Pathian nih vancungmi a thlah rengreng ah hin amah ai aw a si. Pathum, minung pathum a hung lang a ti ruangah khan van ah Pa, Fa, Thiang Thlarau pathum an um lai ti phun in ruat ding si lo. Israel Pathian nih Bible ṭha tein rel u law, Israel Pathian nih zeitik hmanah pathum in lang bal lo. Zeitik caan poh ah pakhat a si, an biak ning zong pakhat a si. Midang he tui polh lo bak, midang he Pathian he cawh lo bak in an zummi Pathian a si. Cucaah cun hika Bible cacang ah, Hebrew Bible ah cun Mailah a hmang tikah Mailah cu, Meklah cu vancungmi a chim duhnak si. A pa a si, a fa a si ti lei kha Bible chung hrimhrim ah khan a um lo ti kha van chim ka duh. Cucaah cun Pathian pumsa in a lang tawn, pumsa in Jakob nih a paihmi kha pumsa in a si cu a paih kha mu. Thlarau paih kho a si lo cu. Pumsa in a paih cucu Pathian le mihring i buan a ti si. Pathian le minung na paih ti si. A lanhnak kha vancungmi a si natein Pathian kha na buan in na tei ti si. Cucaah cun Pathian nih hung lang tikah hin a mi hna, a thlahmi hna hi vancungmi hna a si. Natein amah kha ai tel chih ti kha, kan fiang awk si. Zei khoika hmanah hika hin, Pa, Fa, Thiang Thlarau le pathum an lang ti hi, a um bal hrimhrim lo. Israel biaknak hrimhrim ah hin, zeitik hmanah Pathian nih pathum in a hung lang a um bal hrimhrim lo. Biakam Thar lawnglawng ah hin, a danglamnak kan hmuh. God was manifested in the flesh. Pathian cu pumsa in a cang ti kha, kan hmuh caah a si. Luke a ngan 1 a hme 68 kan rel si cun, Bawipa Israel Pathian cu thangṭhat siseh, a mi hna a rak tlawng i, Mirang holh kha rel uh, visit a hmang kha. Visit, a mi hna a rak tlawng i, khamnak a tuahpiak cang ti kha chim duhmi si. Cucu Messiah Bawipa Jesuh a rak chuah lio in cucu a chim duhmi kha a si. Cucaah cun Israel Pathian a rak tlawngmi kha, vawlei ah a rami kha Israel mi hna nih hin hngalh sehlaw, Israel mi hna nih hin hngalh sehlaw an zumh la lo. Ayo, kannih nih hin Pathian kan ngei lai lo. Paul nih zeitindah ti, Efesi a ngan 2 hme 18 kan rel cu cun, nannih hmaan ah tisa zantial sertan, miten sertan lo an ti a te u. Cudah cun Pathian khua le tui nen mi hran in Pathian lo in in lo um a. Hmaan ah nannih Zential mi hna, Israel he pehtlaihnak nan ngei lo i Pathian lo in nan rak um. Atu cu Khrih Jesuh ruangah Pathian nan ngei ti kha Paul nih a cawnpiaknak a si. Cucaah cun Pathian pumsa in a rami Pathian kha, God was manifested in the flesh a ti. Pathian pumsa in a rami kha kan hmuh caah hin Israel pawl nan zum lonak si. Rom a ngan 11, Rom a ngan 11 hme 7 ve in khin van rel u law, 11 tiang khi van rel u law, Pathian amah hrimhrim nih mitkutnak thlarau a pek hna ti si. An hmuh khawh lonak. Isaiah cungah kan hmuhmi cu an mit in an hmuh lai nain a ruah awk an thei lai lo, an hna in an theih lai nain a ruah awk an thei lai lo ti si. Cucaah cun vawlei ah i Messiah a rat lio ah khan Messiah, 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 David bantukin Messiah rak kan pe, siangpahrang rak kan pe an ti lio ah an Pathian kha pumsa in a ra le Pathian cu pumsa in a rat tikah cun annih nih cun zumh awk a ṭha lo. Mah cun an mit in an hmuh ko nain an zum kho lo. A ruang cu Isaiah chungah kan hmuhmi cu kan caah ngakchia a chuak i fapa pek kan si. A min ah cun, a hming ah cun Maka, khuaruahhar, fimsiamtu, a thawngmi Pathian, zungzal Pa, daihnak Bawi, a tling dih ko. Cucaah cun a rat hlan hmanh ah khan an theih sual lai lo ti an phang i, cu tinten cu fapa cu zungzal Pa si kha aw. Cu fapa cu daihnak Bawi si kha aw. A thawngmi Pathian a si kha aw. Siangpahrang a si kha aw ti kha advance bakin a chim cia ko natein an hngal lo. A ruang cu Rom chungah kan hmuhmi kha amah nih Zential hna khamh an si ve nakhnga caah amah nih an mit an cawtter. Khua an hmuh khawh lonak dingah an mit an cawtter caah an hmu lo i kannih Zential mi hna nih Pathian kan ngeihnak cu kha kha si. Sau deuh vak ka sim sual rua vei ko.